Ha, nongni kuno problem tong khe, nongni kuno solve tong khe, norok ang bai malai phaidi meeting khainai. Lama kasui kuno solve wngya. Kokni bisingtwi khe joto solve wngo, bujikha? Nini je problem tongmani ano hai norok memorandum to phai. 21 tarik yo. 21 tarik phadi. Do, jotono tabuk kwchang kwchang thangbo. Nongni tei saklai ri media ni bisingtwi saklai je chwng montri bai kok salaikha, ro sakha. Sir, ang kok sai sano. Chwng to onek bosor din, chwng to kokang bari khaikha. Kosto khaikha norok. Kosto khaikha. Abo yakha wajak khaikha. Mase mani yang khaikha. Okra rok baksa chwngbo, okra logi ri khaikha. Norok Porimol babu ni. Porimol ni sipai. Hingkai tabuk chini haste pan bo tongo. Tabuk onek chwng ko chini borok lama kos bai. Minister kotor kotor phaina. Rinai, ta wanadi. Thangano. Kunu kok khukai jaya. Kai opore chini okra rok je kun jaga misil meeting khaikhe bo. Chini borokni ba sipaini ba case paikha ba akyar mankha. Kaisa ulek kwrwi. Case sab samni tongo. Case ani tongo. Onek jona tongo. Ani tongo case. Do, do, ko, tao paya. Ang nai, ang nai. Polimo ha, ko phan kwrang logi tongkhe ani case wngjak. Ang romjak. Jorom rok jelo ang 3 mas 19 tongjak. Tak phano sir case paya jelo kwbangma kalaijak tong. Oboni birman tak la tani khorang tisa jagya aboni. List di ma sir list. Sir list bo onek bar rwkha. SB branch bo rwkha bare bare. Rwi paikha mane loge loge case number sano. Koi bar rwsinai sir. Obo to case to borok je jara official babe to obo saimano bole case to. 21 tarik thik ase, 21 tarik phaiwi jodi chini sol wngya hwnkhe chwng lama kasu jeman sare. Lama abo to sir, please sir, please sir, ang kisa nono request khaisinai, je media nono bo ang request khaisinai, chini manthaino jedin 21 tarik yo kuno jobab rwjak, kuno kok tiya jai hwnkhe, chwng je jara tabo unlisted, unabside wng tongnai rokno, norokni bisingo, norokni yaphao no chwngno, nono buthar khe buthar di, jephano khlai di, chwng age tongphuru chwng bong bai tongphuru khokjak uije chwng tong man gana. Ta to chwng ground no phaijak bole. Abo chwng thwinani bagwi raji wng phaikha. Chwng kuno bohok mai kwrwi, chana ri kwrwi, nogo tongna nok kwrwi chini obostha tabuk. Sabai kok sabai no puitu chanai. Nong no to manai kha sir. Nong to Bhogoban hagen chwng manai decision lakha. Aok chwng ta thangnai sakha sir. Agele noni kok no chwng manai, manai, manai phaikha. Or dabo gosai wi thangkha, kuno upai kwrwi. Chini nogo thangnai upai kwrwi, chini bwsal tike bahai kwthwng kwthwng mang. Tangai la chwng to nong no mokhai chong ble bongni, mane aste aste nongni list kari tongo, norok no ngo resettlement ri tongo. Chini ngo, tini ha ngo honde tamse komo, je Subir songni hindi. Jokoni jotoni khai tong ble. Chini okra rok Daniel. Tai kaisa sir. Tini la chini okra rok kai. Chini sipai tai auto jona absent ongya kho. Auto jona ongkha, abono borok tani jobab riya. Tamo saya, saklai riya. Chini borok auto jona case paiya, borok ni thani to list tongo, borok tani ok jobab no riya ong. Chwng srai srai khere na. Chwng ekjon bini sipai, chwng bo bai kok sana thangkha. Chwng khe khatumung kwrwi de. Chini kosto nang bole. Sipai ang kai ba. Silai si betok phai nangya ble sorkar o. Sorkar chwng silai betok phai nangya ble. Chwng tongma khamla sa, chwng tongkha twi khai. Okra no mane. Chwng tongkha twi khai, sorkar chwng tongkha twi khai, tabuk. Chini bwsa bwtwi phainai bai sir, oro thango. Bolong borok ni bwsa. Abo nogo rang puisa kwrwi, mase mani case khlaijak, khaijak ri ma tongo. Chini khe ma paini hai. Nongni case no ang nainai. Mungkha khaimaliya. Samung samung khaimani somoi. Akon, wngkha. Chini manthaino bo tabuk. Case ke phat ke phat. Yak ta tisa di. Chini thana sidi ang chini man gwnang. Chajona case patina tongo sir. Chajona case patina tongo tini. Khong kwcham jora chwng bai malai phaimani belai no hambai. Hingkha hingkha bo chwngno tabuk kok rwi kwlangkha 21 tarik yo chini solution nahorjaknai. Mane nahorjaknai samung tangjak sinai. Oto din to mane bobo chwngno siningya phano wngkha na. Jokhon to chwng tini lahar achuk thani ya hingkha hingkhe joto borokno chwngno siningkha. Bo chwng bai kok rwkha. Abono chwng jotono chini je jara greater, joto su chini greater tongnai chwng jotono thangnai o jaga chwng hanai to kwbang haya thangmano chwng jotono thangnai list bo nini no chwng rwnai. Chini case gwnang omso, je jara oro list tag mane I card manya omso, thwinaini omso, thangnaini omso. Aboni list kintu chwng rwnai. Er pore 250 koti obo. Sabo sabo chwngno bo all agreement chwngno ma rinai. O agreement chwngno ma rwnai. Okra rok ma abo choba khlaimani rang ya kho. Chwng sipai rok tong je borok okra rok. Je dino silai guli bai lama sana tamo chwng swkang ma thango o jaga o. Officer age borok neta, tabuk borok neta. Age bo chwng khe zero, tabuk bo chwng khe soi. Aboni jobab rwna wngtho. Kono dino officer mang neta khai party khlai ya kho. Chwng chwrai rok party tongwi borok ni neta mano tabuk. Chwng sipai tongwi borok chini quarter mano. Chini bagwi tani borok khorang kisa ya wngo. Aboni jobab rwna nangnai. Tini ya tini ama tini chwng chini man gwnang, borom gwnang Bikash sir bo phai chwngno ro sar phaikha. Chwng thangnai 21 tarik chwng thang achuknai, 21 tarik achugwi jidin selection nahorjak hingkhe haino hai chwng achuk phinai. Ani phone number. Mani tongo sir. Ani case partner char jon ang bai. Ani bumung Rajesh Debbarma. Ani para Bidaton, block Mandai.